Ga i ddeud yn y lle cyntaf faint ydw i'n gwerthfawrogi'r cyfle yma i gael rhannu ambell i neges efo chi, a ni'n agosáu at ddiwedd tymor y Nadolig. Dwi'n gwybod y bydd llawer na chi yn parhau i weithio dros y dyddiau cyn Nadolig, a dwi'n gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Gwerthfawrogi ymrwymiad pob un yna chi. Mae'n debyg ers y cyfnod clo, ond yn enwedig yn y tymor yma hefyd. Dwi'n teimlo bod ymroddiad yn staff addysg, y teulu addysg yna, yn staff ysgolion, y staff yn yr adran, a phawb sy'n ymwneud ag addysg wedi bod yn wirioneddol yn ragorol. Un o'r pethau mae'n debyg ydw i wedi ddysgu ac o siarad gyda yn plant a'n pobl ifanc ni, a'i rhieni a'i gofalwyr nhw ydy, nad ydy dysgu yn adnabod unrhyw ffiniau o gwbl. Mae'r cyfnod Covid yma wedi trio gosod ffiniau ni, ond dwi'n teimlo bod ni wedi gorchlygu rheini. Dwi'n ymwybodol iawn bod pawb wedi blino, ond mae'r ymdrech wedi bod ddim llai nag arwrol ar ran pawb. A dwi'n gwybod y mod i'n siarad ar ran yr aelod cabinet Cemlyn Rhys-Williams, y cynghorydd Cemlyn Rhys-Williams yn deud hynny hefyd. Y peth pwysica wan mae'n debyg ydy i ni gymryd stoc ar yr hyn sydd wedi bod yn llwyddiannus a pharatoi unwaith eto ar gyfer yr heriau a ddaw. Mae'n debyg na'r peth pwysica un rwan ydy chi gael cyfle i ymlacio yn haeddiannol dros yr wyl, a chi fod yn gwneud hynny gyn belled yma ar amoda'n ffodus yma yn caniatáu ni wneud wrth gwrs, ond ych chi fod yn gwneud hynny efo'ch teuluoedd. Dwi eisiau di sôn yn am yr heriau a ddaw yn mis Ionawr, ond dwi'n teimlo bod ni angen y cyfle yma i ymlacio, i gymryd amser i ni'n hunan, fel bod ni'n barod ar gyfer y heriau yna, ac bod y batris fel tai wedi cael ei chargio ar gyfer mis Ionawr. Dwi wedi bod yn adlewyrchu mae'n debyg ar lwyddiannau'n cyfundrefn ni yn ystod y cyfnod yma. Da ni wedi llwyddo i barhau i fod yn cefnogi addysg i plant a'n pobl ifanc, a hynny gweitha'r holl heriau da ni wedi wynebu. A da ni wedi gwneud hynny yn arbennig o lwyddiannus, a mae hwnna i lawr i bob un yna chi. Dwi'n gwybod bod hynny'n cael ei werthfawrogi gan y cyngor yma, dwi'n gwybod bod yn cael ei werthfawrogi gan y rhieni a'n gofalwyr ni, ond yn benna oll mae'n cael ei werthfawrogi gan y plant. Mae haddysg nhw wedi gallu parhau i gario ymlaen. Dydy o ddim wedi bod yn hawdd bob tro, wrth gwrs, a da ni wedi gorfod defnyddio dulliau sydd yn anghyffredin i ni i fod yn gwneud hynny. Ond mae'r llwyddiant yna i bawb weld. Felly, yn syml iawn, diolch o wilod calon i bawb, mwynhewch yr wyl, a dwi'n edrych ymlaen i barhau i gydweithio efo chi ym mis Ionawr. Pob dymuniad da a phob bendith i chi dros yr wyl.